Asuntu sei hato'o proposta ida ba governu, oinsá mak bele fasilita subsídiu ruma ba povu kbiit-laek sira ne'ebé la iha forsa atu sosa nesesidade báziku. Liga ho presu nesesidade báziku ne'ebé sa'e maka'as iha merkadu, bankada KHUNTO husu governu atu orsamentu retifikativu ne'e bele aloka ba povu kbiit-laek sira. Xefe bankada KHUNTO, deputada Olinda Guterres dehan, bainhira orsamentu retifikativu ne'e aprova, KHUNTO sei halo proposta ida ba governu hodi aloka subsídiu ba kada família kbiit-laek sira. La'ós ema ida ema rua de'it mak suspira, maibé kuaze povu tomak suspira kona-ba foos folin sa'e. Foos folin sa'e, ha'u hanoin orsamentu retifikativu ne'ebé maka agora mai ne'e ne'e, ami Partidu KHUNTO, ami prontu ona atu bele halo proposta ba iha meza do parlamentu ba governu, atu nune'e bele fó subsídiu ba maluk sira ne'ebé maka agora dada iis labele foos 15 kilu ba fali 20, 20 kilu ba fali 15 dólar, ou seja, 25 kilu ba fali 25 dólar, ida-ne'e maka ita-nia povu sira agora sira terus halimar, loro bá, loro mai, ita rona mak dehan foos folin sa'e, foos folin sa'e, kuaze loroloron. Tanba ne'e maka ami Partidu KHUNTO iha hanoin i devér mós, ida-ne'e atu bele fó, husu ba governu atu bele fó ajuda subsídiu ba maluk sira ne'ebé maka daudaun ne'e dada iis ba foos. Tanba sira liuliu ba maluk sira kbiit-laek sira. Sin. Fó sasán hanoin ladún di'ak tanba foin daudauk sesta bázika ema barak kritika. I depois balu mós la hetan, iha munisípiu balu, iha suku balu ke la hetan, tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin, ha'u hakarak husu subsídiu, ha'u osan para fó ba sira para kada uma-kain ida bele hetan sira-nia subsídiu para atu bele nune'e hola sira-nia foos loroloron ne'e. Nune'e mós deputadu bankada CNRT, Ricardo Batista dehan, ema hotu preokupa kona-ba taxa ne'ebé sa'e maka'as hodi kauza ba folin foos kontinua sa'e. Tanba ne'e Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu sei ko'alia ho governu oinsá mak bele intervein presu sasán iha merkadoria liuhusi fó subsídiu ai-han ka osan. Antes ne'e foos ho kilograma 20 fa'an ho presu dolar 10, agora sa'e ba dolar 15 sentavu 50, no foos kilograma 25 sa'e ba dolar 17 sentavus 50. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.